Shalom à tous, ואנחנו ממשיכים חובת הלבבות, on continue avec חובת הלבבות. אז סיימנו הקדמה ראשונה בתוך הפרק השלישי. On a fini la première introduction du troisième chapitre. שבתוך ההקדמה הראשונה אמר לנו שיש 7 תנאים אצל הבורא. On a vu que dans la première introduction du troisième chapitre, il y a 7 conditions qui ne se remplissent que chez Dieu. השבע תנאים האלה נמצאים רק אצל הקדוש ברוך הוא, ועל סמך זה, sur ça, הוא אומר לך, אתה יכול לפתור בשם, tu peux avoir confiance en Dieu. שבעת התנאים כדי לפתוח על משהו, les 7 conditions qu'il faut pour avoir confiance en quelque chose, הם נמצאים רק אצל בורא. Ils sont que chez Dieu, אז תפתח בשם, et confiance en Dieu. אז הוא אומר עכשיו שסיימנו את הקדמה הראשונה, maintenant qu'on a fini la première introduction, הוא אומר לנו, יש הקדמה השנייה. Il y a encore une autre introduction qui doit avoir chez toi, כדי שתתחיל לפתוח בשם באמת, pour que tu puisses commencer à avoir confiance en Dieu vraiment, réellement. ואומר הקדמה השנית, איש שידע ויהיה ברור לו. Il faut que tu vives, il faut que tu imprègnes cela chez toi, שהבורא יתברך מסתכל עליו, que Dieu te regarde. Ouais, c'est לא חידוש. C'est pas on dit pas quelque chose de nouveau. Dieu il te regarde pour le minimum de la émouna. זה המינימום של האמונה שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליך. אתם יודעים דרך אגב, שפעם אחת le une fois, אמר שהיה הרבה בעיות בארצות הברית, il y avait beaucoup de problèmes de délinquance aux États-Unis. ואז הרבי דיבר עם ראשי הרשויות, il a parlé avec les gens qui étaient responsables aux États-Unis, והוא אמר להם, צריך להתחיל לחנך את הילדים, il faut commencer à éduquer les enfants, לא רק שיפחדו מהמשטרה, qu'ils n'ont pas peur de la police, כי בארצות הברית הם שמים דגש על זה, ils mettent vraiment l'accent sur ça, que la police elle est forte, l'armée elle est forte. הוא אומר, זה לא מספיק, הנה עובדה, אנשים ממשיכים להיות בעייתיים, les gens ils continuent à être délinquants. צריך לחנך בתוך החינוך, il faut éduquer dans l'éducation des enfants, שעין רואה, אוזן שומעת, והכל בספר נכתבים. Que une oreille entend, un œil voit, et tout est écrit dans un livre. וככה לקחו בארצות הברית, ils ont pris aux États-Unis, לחנך את הילדים, éduquer les enfants, ולהגיד להם שיש עין שרואה. Il y a un œil qui regarde. זה קשה לחיות עם זה, בעצם אנחנו אומרים, טוב, אנחנו יודעים את זה, on sait cela, אבל האם באמת, כל רגע, chaque instant, מרגישים, on ressent ça, que Dieu nous regarde. היום, עם הטכנולוגיה, aujourd'hui avec les technologies, כמו שהרבי אמר כמה פעמים, comme le rabbi l'a dit plusieurs fois, שהטכנולוגיה תגלה את האלוקות בעולם. La technologie va dévoiler la divinité dans le monde. פעם כשאמרו לנו שהשם רואה אותנו, avant qu'on nous disait Dieu il te regarde, טוב, Dieu il me regarde. עכשיו כשעם הסיפור של המצלמות, aujourd'hui avec toutes les caméras, שכולם יודעים, שכולם מסתכלים אחד על השני, que tout le monde sait, que tout le monde regarde un sur l'autre, c'est-à-dire que en réalité, איפה שאתה הולך, où tu vas, אתה יודע שמסתכלים עליך, tu sais qu'on te regarde, אתה יודע שבכלל המוסד, ל-FBI, ל-CIA, tous les services secrets, כל המוסדות האלה שהם קשורים לביטחון המדינה, יכולים להסתכל עליך בכל מקום, ils peuvent te regarder à n'importe quel endroit où tu es, הם יכולים להפעיל את המצלמה של הטלפון שלך, ils peuvent mettre en marche la caméra de ton téléphone. אז בקיצור, en réalité, פתאום אתה מבין מה זה שהשם מסתכל עליך בכל מקום, que Dieu peut te regarder dans chaque endroit, c'est devenu beaucoup plus palpable, אפשר, היום זה יותר מוחשי. אז בגלל זה הרבי אמר שהטכנולוגיה תגלה אלוקות בעולם. La technologie va dévoiler Dieu dans le monde. Ça sera plus facile à percevoir, plus facile à comprendre, יותר קל להבין, יותר קל להמחיש, מה שכל כך הרבה שנים למדנו, tout ce qu'on a étudié toutes ces années, אבל כדי לחזור לענייננו, pour revenir à notre עניין, הוא אומר, תאמין, אלא confiance en Dieu, אלא אמונה, שהשם מסתכל עליך, ולא ינעלמים מהבורא לו מעשיו הגלויים והנסתרים. ולא רק שהשם מסתכל עליך על הדברים שאתה עושה בגלוי, pas seulement Dieu il te regarde et il voit tout ce que tu fais d'une manière extérieure, הוא מסתכל גם מה שאתה עושה מבפנים, il voit ce que tu fais de l'intérieur. מה זה אומר? Qu'est-ce que ça veut dire? כמו שהאדמו"ר הזקן אומר, שהמחשבות שלך, tes pensées, הם אצל הקדוש ברוך הוא, ils sont chez Dieu, כמו דיבור, comme une parole. תדמיין לעצמך, imagine-toi, כשאתה חושב על יהודי, tu penses sur un juif, il est pourri, הוא היהודי הזה, הוא על הפנים, ואני שונא אותו, je peux pas me le voir, וכולי, ואם יכולתי לתת לו איזה סתירה, si je pouvais lui mettre une claque, je lui aurais mis une claque, חס ושלום, כן? סתם דוגמה, on donne juste un exemple, on ne dit pas que c'est vrai. אנחנו לא אומרים שזה באמת, יהודים לא חושבים ככה, des juifs ils pensent pas comme ça.
אז תדע שאצל הקדוש ברוך הוא דיברת, שדיeu t'a parlé. C'est comme si, comme il est partout, ou בכל מקום, והוא יודע מה אתה חושב, il sait ce que tu penses, זה כאילו מה שאתה חושב, ce que tu penses, c'est comme si tu étais en train de parler avec lui, זה כאילו אתה מדבר איתו. אז טוב, נשים לב יותר, on va faire plus attention. ולא אמונתו הצפונה והנראית והבורא יודע אם הוא בוטח עליו בלב שלם או לא. למה כל זה? Pourquoi on parle de tout ça? Pour nous dire une chose, להגיד לנו דבר אחד, pour nous dire une seule chose. שהקדוש ברוך הוא היחיד, Dieu c'est le seul, שיודע, qui sait, אם אתה משחק אותה בבוטח בשם, si tu te la racontes que tu as la confiance en Dieu, אם באמת זה ככה אצלך, est-ce que c'est vraiment comme ça chez toi, או לא, ou pas. כי הרבה פעמים אנשים עושים, יש להם ביטחון בשם על חשבון אחרים. Souvent les gens ils ont la confiance en Dieu sur le compte des autres. בן אדם בא, בוכה, un homme il vient, il pleure, הפרנסה, וכולי, והוא, ברוך השם הכל טוב איתו, tout va bien avec lui, אומר לו, אחי, מה אתה לא מאמין? הנה, אחד, יש השם אחד, il y a Dieu, מה אתה לא מאמין, quoi, t'as pas confiance en Dieu. הכל זה השם, תתחזק, tout vient de Dieu, renforce-toi. אבל בינתיים הבן אדם אין לו אוכל, en attendant, lui il a pas à manger. אז ביטחון בשם על חשבון האחר, avoir confiance en Dieu sur le compte des autres, זה אומר תפתח בשם, et confiance en Dieu, il va t'aider, ou יעזור לך, זה לא הסיסמה, c'est pas ça, זה לא הסלוגן, זה le slogan, זה לא זה. אומר לך, אני רוצה לראות אם אתה בוטח בשם, je veux voir si toi t'as confiance en Dieu. אתה מדבר, ביטחון בשם, tu parles, confiance en Dieu, confiance en Dieu, confiance en Dieu, confiance en Dieu, אבל מה איתך? toi, t'en es où avec la confiance en Dieu? אז אומר למה? כמו שאמר הכתוב, השם יודע מחשבות אדם כי הם העוול. ועוד נאמר הלא תוכן ליבות הוא יבין, ונאמר כי אתה ידעת לבדיך את לבב כל בני אדם, tu es le seul à savoir toutes les pensées de l'homme, וכשזה ברור לבעל הביטחון לא נכון מצידו להצהיר בדיבורו, שהוא בוטח באלוקים יתברך מבלי שיפתח עליו גם בליבו במצפונו. Donc si tu comprends ça, tu comprends que ce n'est pas adapté, ce n'est pas apte, c'est l'otov chez Tatsir, que tu vas commencer à proclamer, ולדבר, ביטחון, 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 confiance, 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 ובתוכך, à l'intérieur de toi, אתה לא בוטח בשם, אתה pas confiance en Dieu, אז זה מאוד קשה, כן? כי הרבה עושים שיעורים של ביטחון בשם, on fait beaucoup de cours sur ביטחון בשם, זה לא אומר שיש לנו ביטחון בשם, ça veut pas dire qu'on a la confiance en Dieu. זה שצריך ללמד, ça c'est qu'on doit enseigner, אז עושים את זה, on fait ça. אבל להגיד על עצמך, dire sur toi, אני בוטח בשם, moi j'ai confiance en Dieu, moi je sais que tout c'est confiance en Dieu, אני יודע שאני אצלי, הכל זה ביטחון בשם, זה לא טוב לעשות את זה אם אתה לא באמת ככה. C'est pas bien de faire cela si c'est pas vraiment comme ça dans ton cœur. Pourquoi? למה? מבלי שיפתח עליו גם בליבו בעצמותו, כדי שלא יהיה בגדר מי שנאמר עליו, בפיו יספדיו כיבדוני וליבו רחק ממני, pour pas que tu fasses partie de ceux que Dieu a dit, dans sa bouche, בפה שלו, הוא כיבד אותי, il me respecte, אבל ליבו רחק ממני, par contre son cœur est très loin de moi. Dans sa bouche, ouais, c'est un beau parleur, הוא יודע לדבר, הוא יודע להגיד, il sait dire, il sait parler, אבל הלב שלו, son cœur il est loin, ולמה? מה הבעיה? טוב, בוא נגיד, venons on va dire, שבאמת הבן אדם אין לו כזה ביטחון בשם, אבל הוא מדבר ביטחון בשם, il parle de ביטחון בשם. למה זה לא טוב שהוא משחק אותה בעל בוטח? Pourquoi c'est pas bien qu'il fait semblant qu'il a confiance en Dieu? אולי זה מחזק אנשים, peut-être ça renforce d'autres personnes. הוא אומר דבר פשוט, כי כשאנשים יראו, quand les gens y vont voir, שהשם עזב, que Dieu l'a laissé tomber, vous avez compris, Mi she'eno boter al Hashem. Hashem esir mimeno ad hashgachato. On a dit tout au début, Mi she'eno bitachon d'Hashem, Hashem morid mimeno hashgachato. Donc quand quelqu'un n'a pas confiance en Dieu, il a confiance en quelque chose, Dieu il le laisse dans les mains de cette chose-là. Hashem noten liot bema shebatachta, bema she'imanta. אתה מאמין בכסף? בוא תסתדר עם הכסף. Tu crois en l'argent, alors on va voir l'argent jusqu'à où elle va t'emmener. אתה מאמין במשהו מסוים, tu crois en une certaine chose. בוא נראה, על הבן אדם הזה, sur cette personne-là, בוא נראה. אולי כן יעזור לך בחיים, peut-être celui-là il va vraiment t'aider. בוא נראה. השם נותן לך להיות איתו. Dieu il te laisse être avec lui ועד איפה, הוא רוצה לראות עד איפה. Il veut voir jusqu'à où tu vas aller avec lui. עד איפה הוא יעזור לך באמת, jusqu'à où il peut t'aider. אז הוא אומר, כשבן אדם לא בוטח בהשם, quand quelqu'un n'a pas confiance en Dieu,
Az Hashem noten lo morid et ashgachato. Comme si Dieu il enlevait sa providence. Botistader, viens, débrouille-toi. Az Omer, az Makatouv. Im yomar adam bepiv shu botar b'Hashem. Si il va dire à tout le monde j'ai confiance, j'ai confiance, j'ai confiance. Vebasof anashim roim she ulom istader. Dieu, les gens ils vont voir qu'il s'en sort pas. Az yem mizer chilul Hashem chas v'shalom. Il peut avoir un chilul Hashem. Pourquoi? Yom roi briot azav Hashem et mish batach alav. Ils vont dire les gens ah t'as vu? Un homme comme ça qui a confiance en Dieu, ben Adam Kazé, chez Shobitachon Hashem, Hashem osev oto, Dieu il le laisse tomber, Azmaï etanu, qu'est-ce qui va se passer avec nous? Az Alboter Hashem, Koré Dvarim Kaele, quelqu'un qui a confiance en Dieu, il se passe des choses comme ça. Hashem Azav oto Chaz Shalom, mais Dieu il a laissé tomber. Ouais, Mchet des Koulam, c'est foutu pour tout le monde. Azomer lo, ou lo Bemet Boter Hashem, il n'a pas vraiment confiance en Dieu. Ou il râle les Koulam Shuboter Hashem, il a montré à tout le monde qu'il a confiance en Dieu. Arshav Tachochev chez Hashem Azav oto, maintenant tu crois que Dieu il a laissé. Aval ou botar beaou, lui il a confiance en telle et telle personne, donc Dieu il a laissé dans son libre arbitre. Hashem natan lo et a pris à profit, botista deritam, va débrouille-toi avec eux. Azomer vetzarich yetocho kevaro ou pif libo shavim vedvarim ele ruim shiu tamid neged enenu share omrim anu befanenu kama vekama pamim beyom shanu botrim b'Hashem. Et donc il faut pas qu'on soit des menteurs. Pourquoi? Parce qu'on dit plusieurs fois dans la journée kegon nafshenu chikta l'Hashem. On dit tous les matins notre nefesh elle attend Dieu. Ki beshem kocho batachnu. En ton nom, on a eu confiance. Ki beshem kochecha gadol agibor vanora batachnu. On confiance en toi. Donc tous les matins on dit ça. Veten tzachar tov lechol abotrim beshimcha beemet. Vesim chelkenu imaem. Velo nevosh ki becha batachnu. Kama pa'amim anachnu omrim batfila. Combien de fois dans notre prière de tous les jours on dit le mot batachnu. Becha chasiti. ועוד הרבה כאלה, ולכן מרחובותינו להגות כל ימינו בשער הביטחון הזה, כדי שיהיה ביטחוננו על השם בלב שלם. אז אומר לך, אל תהיה אחד בפה, אחד בלב, ne sois pas, fais pas partie de ceux qui parlent, mais que, en réalité ils parlent, mais leur cœur n'a rien à voir avec ce qu'ils disent. הלב לא קשור למה שהם אומרים. תהיה מהאנשים הרציניים, fais partie de ceux qui sont sérieux. אתה גם ככה, גם אם אתה לא מדבר עם אנשים, même si tu parles pas avec les gens, אתה אומר בתפילה שלך, tu dis dans ta prière, plusieurs fois que tu as confiance en Dieu. Asti amiti, sois vrai. Atem yodim chez Bidyuk, Admor Azaken Ratsa, Darash mea Chassidim, il a demandé aux Chassidim, chez Yelahem Midat Yaakov, Midat Haemet, Midat Atiferet, qu'ils aient le Emet. Vekatouv chez Yim Admor Azaken. Lo yam vakesh et zem Chassidim, s'il ne demandait pas ça de Chassidim, si c'était pas comme une genre de condition, il faisait le Motnai, Azayelu Od Alafim, il en aurait eu encore des milliers qui seraient rajoutés déjà à l'époque. אז בתקופה של האדמו"ר הזקן, אז פה היה, אז עד היום היה מיליונים, il y aurait eu des millions de חסידים, אבל האדמו"ר הזקן רצה אנשים אמיתיים, אנשים פנימיים. האדמו"ר הזקן il voulait des gens profonds, des gens vrais. Donc c'est un vrai travail sur nous, זה עבודה על עצמנו. שאנחנו מצהירים כל יום שאנחנו בוטחים בהשם, que nous on déclare tous les jours qu'on a confiance en Dieu, ואנחנו צריכים להיות באמת ככה, on doit essayer d'être comme ça au maximum. ואנחנו צריכים גם לדעת שאם אנחנו מצהירים לכולם שאנחנו חלק מהבוטחים, on fait partie de ceux qui ont confiance, אני יודע, אל תדאג, השם, אני לא מפחד, moi j'ai pas peur, השם אחד, השם יעזור, Dieu va aider. זה טוב, c'est bien de faire ça. אבל אם זה לא באמת ככה בלב שלך, si c'est pas vraiment comme ça dans ton cœur, אם חס ושלום, רואים שלא הסתדרת, et les gens ils voient qu'à la fin tu t'es pas arrangé dans ton problème, יגידו, זה ביטחון בהשם, ça c'est la confiance en Dieu. כי בל בוטח בהשם כתוב, חסד יסובבהו. Quelqu'un qui a confiance en Dieu, Dieu c'est sûr qu'il va le sortir de là-bas. C'est sûr, c'est batouar, Hashem yotzi oto misham. Az makara, qu'est-ce qui s'est passé? Az tia amiti, sois vrai. Timsor dvarim amitim. Donne des choses vraies. C'est מאוד קשה. אתם יודעים, אני אסיים מסיפור קטן, je vais finir avec une petite histoire. פעם אחת יש איזה חסיד שהגיע לרבי רש"ב, il y a un חסיד qui est venu voir le רבי רש"ב, והוא אמר, אני כבר, הוא היה משפיע, c'était quelqu'un qui a influencé chez Lubavitch. והוא אמר, הרבי רש"ב, קשה לי, j'ai du mal. כי אני מבקש הרבה דברים מאנשים, je demande beaucoup de choses aux gens, ואני יודע שבעצמי, moi-même, מה שאני מבקש, ce que je demande, אני עדיין לא עושה, je fais pas encore. אני עושה שיעור על לשון הרע, je suis en cours sur le לשון הרע, אני עושה שיעור על ביטחון בהשם, je suis en cours sur la confiance en Dieu, אני עושה שיעור על... ומה אני לא עושה? אני עושה הרבה דברים, ואני מבקש מהם הרבה דברים. Je demande donc aux gens qui sont autour de moi beaucoup de choses. ואני יודע בעצמי שאני לא ככה, moi-même je suis pas comme ça. אז אני לא מרגיש שלם, je me sens pas entier.
Azomar, l'afsik, il a demandé au Rabbi Rachab, peut-être j'arrête tout, peut-être j'arrête, tant que je ne suis pas comme ça, Ad Shaeloi Yekachan Yafsik. Rabbi Rachab, Sagar et il a fermé les yeux, il a dit une chose extraordinaire, Wamar Davar Nifla. Wamar Lo, Tamshir, continue. Aval, mais, Tsarir Shetidrosh et Zemi Atzmecha. Zomer She, Maspik Shetadorosh et Zemi Atzmecha. Si tu te réclames toi, pour toi-même ces choses-là, si tu demandes ces choses-là, tu ne les fais pas encore. Mais chez toi, moi aussi je dois faire ça. Moi aussi je dois changer. C'est suffisant pour pouvoir enseigner à d'autres. Si tu te le réclames même pas, tu dis à tout le monde de ne pas parler la shonara. אבל אצלך, לא אכפת, tu t'en fiches, ואתה בכלל לא חושב על לחזור בתשובה על זה, tu penses même pas faire תשובה sur ça, אז פה כן, là on rentre dans un problème, נכנסים לבעיה, אם אתה רשאי, est-ce que tu as le droit, לבקש דברים שאתה לא עושה, demander des choses que toi-même tu fais pas, זה שאלה, c'est une grande question, בינתיים, מספיק שאנחנו דורשים מעצמנו, c'est suffisant qu'on se demande à nous-mêmes de changer, qu'aider les vakesh machirim pour demander à d'autres. Kamouvan, bien sûr, Bedar Kenoam, Bedar Keshalom, tout ça avec d'une manière gentille, sympathique, paisible. Bezrat Hashem, Kacha, Kullenu Beyacha Nagia, la Geoula Mitzvah Shlema.